Calo lapologi, coragi ma gubedo dyere i koma wa catipiketwa bene gilal botgi akuko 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 ni anong wek an bene ati botgi cik pa lobo tye ento gidiya ni pe anong omiyo got en aguro en macalo cogo ento macalo dano macalo malaika. Pe aguro pi nyatte ba, kaka ca bene in inongo ni i polo kaka en bene in ibinongo ni i kare pa Nua, Nua bene oguro got. Ci dong en acwalo jega ni an akelo an agemo an akelo to botgi ada an akelo to an akelo juko botgi. Odwogo ni agamogi bot muno mene apenyo ni odwogo ni agamogi bot muno mene ma oweko adoko agemo-ni acito aturo badak pa anga acito aturo gang kal pa anga an dong aketo altari wang it. Me loko cwiny me bal dok gibino gineko dano ki i wang Nyasaye ma atye ka loko dano iye-ni, ni an arac, an aneko dano. Ada, ma pe acito abalo gangi, in ibino ibalo ganga, ci iweko an arac aneko dano-ni, aneko nini? In ibino bota ka obedo i ajoli ko, itimo gin mo marac bota dong akoko i komi, ci ki dok bene gigoya, ka gugoya gineno aa ngat oneko dano eno-ni lok ada pe in ikwalo jami pa ngat mo icito aom kwede kit macalo kombeddi-ni koni jami ma ginongo nino dwe pa adii koni me Paska. Kicako yubbe kany ni kipwonyo lunyuto neko Yecu. Eni pe lanyut me nyuto ki litino tekcwiny wek gubed ka timo jami me tekcwiny me neke. Goba. Ekelecia pe tye ka timo. Tye ka timone. Kanisa pe tye ka timo. Eni itamo ni gin gipwonyo ngo? Yam oneko ki jami oneko Yecu ki meno. In dok inyuto bot lutino ni eni acel inyuto wa yat inyuto bene kit ma ineko kwede kit ma oto kwede. Ngat ma odwogo lacen-ni ka wang obino en ceng-ni ca ma gineko ca ka otolo wange weko lawote man aye omiyo awaco ki lobo ni lobo wek rwenyo lutinogi lobo bene wek neko lutinogi ki bwolo ka iwinyo Lubanga myero ibed ki woro mukwongo me ngeyo gin ma Lubanga tye ka lok ki ngat-ti pe ibed ka jet. Gubedo gubedo iye pi mwaka mapol ata gubalo karena pi kare malac ata ento pud atye ka kurogi ci dong magoba gunongo ngo magoba pa Acholi doko ngo magobane ngo me yeta me cana i tic pa Lubanga gunongo magoba ngo. Deyo ngo lutino gucito kwede pwony calo lapologi coragi ma gubedo dyere i koma wa catipiketwa bene gilal botgi akuko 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 ni anong wek an bene ati botgi cik pa lobo tye ento gidiya ni pe anong gin gimito Yecu aye. Amito balo kergi, ker mene ma an abalo-ni? An amito ayub me jo ma ye ni gin gibed kwo. An abino mere pi miyo kwo, pe an gimiya kwo, lamiya kwo-ni tye kweda, ci myero bene ati ticce ma en oketo i koma tye iye. Wek an aywe, aywe nyo atenyo litino me kwo. Nongo gitye pien abino calo giyubo poto i kom anyirana i kom anyira mongi ma ye ni gin gibed poto pa Lubanga wek gibed calo yat pe gibed olok. Bedo lok oweko jo Icrael jo Icrael ma yam gitye i pud wa kombeddi gityeko remogi i gitom goba. Ki jo Icrael ma onyogo. Ento an ki kany pe nen buk tye adek. Nen kong i malo nen kong buk adek. Dok bene ki nyima kany bene bedo tyen adek. Litino pa Katoli, litino pa Camuel, litino pa Icilam. Ento gin dong nya tye ni lubo lokke. Gin dong myero gucak dong gubo dog tic manyen ci bikelo kuc i lobo-ni eni. Ka wek ekat kwede bot lurok, pien lurok oyengo ki lim ki remo. Me wacgi me obedo i te locce. Ento an amito tela maber, mwolo, woro, gwoko kwo, wer ka i ol, wer ki yako kare ki lawoti ki pi kare moni wek ki lawoti. Kun ibedo lami tam, wun ducu nongo wumiyo tam me gwoko kabedo wek litinowu obed ki ryeko aye. Me aryo amito bene ni litinowu bene gin akwirne, gin ma gikwiya myero wek gunge pe guribbe ki lurok bene ka gin ma gikwiya. Ber bedo kwedgi ngo ngeno lakodi got eni tyen lokke ngo ka ce in ikwiya wek imer onyutti pien in idegane ka anyuto ci bal ka anyuto ci koni weko abedo dit pa in in imito lok pa ngat mukene ma a ki woko onyutti ni akwano akwana. Ento an abino ka miyi ngec i kom ryeko ma in myero iti kwede macalo lacwec. Pe abino macalo ngat mo kit ma yam atiyo ki Adam-ni, atiyo macalo lacwec, atiyo ki Nua macalo lacwec, atiyo ki luker macalo lacwec, atiyo ki Camuel bino macalo lacwec, Jeremia bino macalo lacwec, atye ki luker madongo dongo me Icrael calo lacwec wek gin oti tic me gwoko bukke eni. Kun bene awaco atyer ni an lacwec an lacwec pe adoko kite pe abino macalo lanebi abino me ka poko mucara ki ngat aye wek en obed nyara obed woda. Apwoyo.